Haste Tipra Motha tei ruling party ni bisingo kwrwnglaijak tongo, aboni bagwino board exam o Kokborok subject no Roman script bai no swi mano hinwi haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakha. Kwrak salo kaisa kokthum pandao o koksilsamung tisakha TSU ni General Secretary Sujit Tripura. TBSE board ni exam o Kokborok subject no Roman script bai swi manani gosimung rwjakmani kokno twiwi TSU ni General Secretary Sujit Tripura ni khuktwi khwnai mankha dalbidal koksilsamung. Haste Tipra Motha tei ruling party ni bisingo kwrwnglaijak tongmani aboni bagwino board exam o Kokborok subject no Roman script bai no swi mannai hinwi haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakha. Sangrong salo kaisa kokthum panda khwlaiwi o koksilsamung tisakha TSU ni General Secretary Sujit Tripura. Puila ano norokno belai kheno hambai. Tini norokno ringmani main reason wngkha, norok sai mano, lai thangjak 12 tarigo pura haste gwnangwi strike wngmani no twiwi. Aboni pore o demand mankha, mankha hwnwi pura hayo Tiprasa, Tipra hayung gwnangwi no, haste gwnangwi no baji berlaimani tongthokjakmani kaisa kaisa jagao to tok tanwi, abo tanwi superstar ni samung le hai mwsalaikha. Chwng nukha video rok viral wngkha social media, kwbangma borok rokni reaction bo phaikha. Chwng salsa naisingkha, bini pore Saraswati Puja thangkha, chwng tini press meet khlaikha. Chwng salsa aboni baino naisingkha je but hoite je sarkar press minister kaisa press meet khlai samani por hoite, but hoite kuno official notice de phai. Kintu unfortunately but ni simi tabuk sa jora tei still kuno dhoroner notice phaiya kho in writing o. Ko uanama singsa kok, chwng TSU se puila Bangla tei Roman script bai swinani bagwi jeta dirgo din choli phaimani. Bamfront sarkarni gurutto itihas chwng ang bekha khlainani thangya, joto sio abo. Hingke chwng dirgo din TSU ni demand no twiwi dirgo bosor romwi Roman tei Bangla kainwi khorok baino choli phaimani. Abo achomsa khlaiwi just political scripted drama abo kaisa Tripura ni borok nukha 12 tarikho. Picture clear, kaisa political party tei kaisa political no party no chubana bai tamo khlaikha norok clear nukha. Chwng TSU no puila 1st February o gotha nungmani pore chwng TBSE board ni thani deputation rikha. Boto chwngno saka, chwng abo hai khlainai hwnwi. Aboni pore chwng nukha, kwbangma motha rokno ringkha. Phiya ba chini TSU no ekbar ni bai phano board sabhapati chwngno ringjakya je norokni uansukmung tamo. Khe chwng TSU puilani simi aboni bai choba khlai phano board sabhapati chwngno tangwi ringjakya. Abo to belai no uansukmani kok. Nichoi o jaga kuno dal mein kuch kala tongnai no. Actually dal mein kuch kala ya, pura dal se kala hai se, pura dal se kosom je nungmani ta je condition tabuk. Kintu 12 tarikh ni je strike no nugwi chwng saka, chwng TSU pura clearly saka, chwng demand no support khlaio, kintu o position o jora o chwng strike no support khlaiya hwnwi chwng saka, chwng clearly chini statement chwng rikha. O jora o chwng bwsagwi tamo nukha, achomsa horo minister tamo hwnwi sai rikha, ya chwng Roman ar Bangla script ager motoni thakbe. Ager moto mani tamo je aswk kwdwngma bosor romwi choli phaimani. Hinkhe aro kwtal tamo mankha, aswk tongthok lainani tamo tong? O Bisramganj hai jaga, Jompui field jaga, Mongia kami hai jaga rogo mankha, mankha hwnwi baji soklai lai, superstar hai gan tamlai lai, mwsalai, abo chini bagwi no mankha, chini chobani bagwi se mankha. Are abo ta age bo tong bwle, age ni simi no sala tong bwle, hinkhe bahai khe norokni bagwi mankha ba abo, abo age ni simi se tongwi tongo. Chwng abo hai drama nukha, 2018 Tipraland ni mung sagwi baji soklaikha, chanlaikha, Tipraland mankha hwnwi. 2023 ni pore chwng nukha, interlocutor ni bagwi baji soklai laikha chwng, o Agartala rogo, para para rogo. 2024 o tamo phaikha, Roman script mankha bo hwnwi baji soklai lai, chini Tiprasa rokno emotionally blackmail khlai tongkha. To abo hai to mangpili chwng nukjagwi tongkha, jeta totally chwng TSU abono condemn khlaio, karon ek mas matro exam. Oi ek mas ageni simi chwng sai mano question already paper ready wngwi tongo. Kintu ek mas age tamoni bagwi sanani bagwi, karon nini jodi abo scripted political drama jodi ongya hwnkhe, kaisa bodol je BJP, RSS, borokni naharmung Hindu, Hindi, Hindustan, borok kuno din phano chini Tiprasa rokni hamkrai naiya, abo purapuri babe BJP ni je chal, political je drama, abo purapuri picture clear wngwi thangkha. Onnanno jorao chwng jodi nukha na norok, jodi strike ongkhe, abo hai ongkhe, borokni police, malkhung mothornairok, lama mang nokhoro police lathi charge wngwi tisai rwo. Kintu 12 tarikho je strike ongkha, kuno malkhung kwrwi lamao. BMS hindi alka borokni organization hindi. Police tiyasara naimang se tongo. Khe obviously abo to Tripura ni borok rok buji thangkha bwle je aro bwswk jora tei scripted political drama choli tongo. To abo hai condition chwng nugwi tongkha. Tei kaisa kok wngkha o jaga o, kaisa student organization wngkha, student rokni bagwi kok sanani. Kintu unfortunately o strike ni dino Mungia kami hai kwbangma area rogo class 9 ni exam choli tongo. 1 ghonta hai paper swikha. 1 ghonta paper swi borokno school ni simi jor jabardasti khlai tikhlai rwjakha. Abo bahai student organization, student organization ni bagwi se hamkrai khlaio, hwnkhe tamoni bagwi tini kwbangma rwng swrwngnai rok tini scholarship manya, kwbangma rwng, UGC ni guide onujai ST, SC ni, OBC ni reservation bad khlai, buko abono twi to norok thaisa phano kok saya. ADC ni under tini prai 1633 hai school tongo. O jaga o tini 160 ta hai matro single one teacher, ekjon teacher. Prai 50% school headmaster khe. Buko abono twi to norok strike khlaiya. Tamoni bagwi norok hinkhe o kaisa o issue no twi khe norok strike khlai tong. Abono twi khe norok tangwi khlaiya. Rwng swrwngnai rokni jwngjal no twi khe norok tang khlaiya. Abono twi to norok kaisa phano kok saimaya. Yes, norok sao je ADC o rang kwrwi, phan kwrwi. Kintu norok to sakha ble, ADC o rang kwrwi, rang maya hinkhe chwng kobong twiwi, khenta twiwi, bisna twiwi montri rokni nok gana rok khai thunai hwnwi. Koijon MDC, EM thangwi minister ni nok gana rok thangwi, gate gana rok thangwi kobong twiwi, bisna twiwi thukha ba. Nukha de norok tabuk. To clearly, chwngno norok jeswk phano swi musuk hwnwi comment khlai no mano. But chini TSU ni abo hai chwng stand clear. Chwng chini Kokborok bhasha develop ni bagwi ja ja dorkar chwng nainai, phiya khe bo chwng keboni political emotional twi chwng thwngnani naiya. Tei kaisa last kok, 2015 salo MBB University wngkha. O jaga chini dirgho din ni lorai chini TSU ni, o jaga Kokborok MA subject chalo khlaina bagwi. Thangnai bisini simi, like, phainai bisini simi maybe o jaga Kokborok master degree course chalo wngjaknai. Aboni bagwi chwng belai no khatungjak, karon chini dirgho din ni chini je democracy ni movement, TSU ni SFI ni chini choba, abo fulfill wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjak, chwng abo sanani muchungo je phainai March mas ni 1 tarik, 2 tarik, TBSE ni madhyamik tei kuchuk madhyamik ni exam suru wngnai, tei tini ni simi CBSE ni exam suru wngnai. O exam jate susto bhabe wngnai twi abo rajya sarkar ni thani request khlainai, kuno dhoroner jate student rok no political bai jate ta khopnani wngthok, jate borokni rwng swrwng kaham wngthok, abono ang appeal khlainai, tei lukurokno abono koinai je tabuk je bhabe credit nalai tonglaimani, chwng se khlaio, chwng se puila khlaio. Puila sabo tamo khlaikha, norok kisa cherwi naidi, tabuk smart jug, internet ni jug, Google o hapkheno joto rwtwi mano, norokno abono koinai, kuno khunju tongo, bukung tongo, mokol tongo, jar jarni bokhorok tongo, nijini mokol bai naidi, nijini bokhorok, khunju bai khwnadi. Abo hai kheno bo teibo sakha students rokno twiwi thwngjakmani politics rok hasteo obo kwtal koktwma ya hwnwi. Rajakhor Agulni simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.